SAK-p Sisimiuninngaanneersup aamma Young Guns Futsalip Nuumminngaanneersup unamminerat minutsit 20 kingulliit ingerlaqqissalluni piareeraluttualermat maannakkut Inussivimminngaanniit aamma piareeqqippugut. Uku Aappaluusersunik kiatillit, Aappaluartunik kiatillit, tassaapput Young Guns, Qaqortunik kiatillit SAK. Muminnermi Young Guns arfinileraqqalluni siuaqqavoq. Young Guns arfinileraqqalluni siuaqqavoq, SAK ataaseraartoq. Daniel Jørgensen marloraarpoq, ataatsimik isertitsisuullutik Mika Thyssen, Mads Petersen, Kent Jeremiassen aamma Angutitaq Broberg. SAK-p maannamut isertitatuaa Joey Olsenip isertippaa. Mumereernermi SAK siulliulluni arsamik aallartitsissaaq, Qillaq Jensen inuusuttoq. Takanna piareerpoq. Dommerit piareersilaariarlugit. Kaffimik marsisittoorsimagunaramik. Eqqartugassaqangaatsiarsimanngikkunik. Aap. Tassa taamaalilluni minutsit 20 kingulliit aallartipput. SAK siulliulluni arsamik ingerlassivoq. Akipaal Lennert alloriarnerliulaaraluarluni suli periarfissarsiorpoq, aajuna måli saani periarfissarsilluni måli tunioqqalaannguarlugit. Christian Wiberg isersimatsialeraluara maannakkut Angutinnguaq Abelsen isersimaqqilerpoq Young Guns Futsalit måliini tusialluni aniartornikuugaluarami. Arsaq aninngilaartoq. Qillaq inuusuttoq. Angumerseqqarluinnaraluarpoq. Nuka Pia Broberg. Jens Karl Olsenimit arsaarneqarluni. Akipaal Lennert. Isertitsivoq. Inissillualaaginnarlugu. Artip. Soorunami qiimmaallaatigissavat taama. Young Guns Futsal periarfissarsiorput, Kent Jeremiassen, taakku Daniel Jørgensen, aammali Brian Christiansen, måliminik paarsilluartuarsinnarpoq. Sinaaniit Young Guns Futsal arsamik aallartitsissapput. Målimiittuusup peqataatinnera isertitsinermik kinguneqangajalluinnaqqissaarpoq. Siaarluaannarluni tallimanik arsaq attorneersaarluaannarlugu. SAK-minngaanneersup Milan Kreutzmannip periarfissannguutileraluartoq akornuserpaa. Målit inissilluaqqaalaarallassapput. Imminut pilliutigisuusiinnarluni. Suu. Dommeri siggarsiilaariarlugu. Inisseeqqaartoqarnikuugami. Sinaaniit SAK arsamik aallartitsissaaq, Milan Kreutzmann takanna piareersarpoq. Målit qulaatilaarlugit kisiannili toqallanneqarmat Marius Rosing Jensenip iserteriaraa. Kortuutinnguaq Carlsen isertitseriaraluarpoq. Mumereernermi aallarteqqinnermi SAK-p arsaarsiniaasarnini sukariaallatseqqavaa. Muminnissaq sioqqullugu team timeouternermi taanna ujartorneqartoq. Minutsit qulit missiliorlugit muminnermi eqqartorneqartut soorluuna ilagisimagaat. Assorujussuaq periataallaqqippoq Brian Christiansen. Suu, tassa soorlu taanna time outerami ila taanna eqqartugaat taakku massakkut piviusunngortittoqattaarneqapajaarami ingerlaqqittarnerit. Kakkaak. Kangutitaq Broberg periarfissarsillualeraluarpoq. Målit saneraannut tutsiinnarlugu iserteriarneqareersoq, una arpatassiisoq kia siulliuffigissava. Attoqillanneqarami. Suu. Qularnangajakkaluarpoq. Suu. Oqqissagaa kisianni. Una frisparkiussanersoq arsaq angusinnaajunnaarpaa, arsaq isuanut piartorpoq. Arsap siulliuniuffiginerani una imminnut aperneranni pisoq. Kisianni dommeri soorunami naalagaavoq. Vilhelm Lysgaard. Angutinnguaq Carlsen misiliigaluarpoq iluatsinnaguli. Kisianni tassa sassasinnerujussuanngoqqavoq SAK-p naaperiaasarnera. Aap. Dommeri sumut siggarpa? SAK frisparkertussanngortillugu. Aqqalunnga Abelsen tassunga isumaqataarpasinngikkaluarpoq. Katika Thyssen avaqqussillualaavippoq. Ingerlaangaatsiarleraluarpoq una. Takannali aamma SAK-minngaanneersoq Charlie Petersen nalammersoqqaalaarpoq. Mikalu arsaq pillugu unammingaatsiaramik. Aap. Akanna Peter Olsen paarlatsissamaatini ikiuuttoq. Iserluni qanoq pisoqarnerani paasiniaajartorpoq. SAK-p aamma arsaannermi peqataasaleqqinnissaa pillugu Peter SAK-p siulersuisuniit arsartut periarfissiunniarlugit aamma suliangaatsiarsuarmik naammassinninnikuuvoq. Joo. Charlie Petersen. Suutigut tassa arsarnik Charlie aamma siaq takussaallattaaleraluarnikuuvoq aamma pikkorikkami. Aap. Taavalu sukkalluni arsalerillaqqillunilu kisianni ukiuni kingullerni Takussaannginnami iluamik. Mika Thyssen isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Ilaa. Sinaatigut arsaq anisimavoq. Angutinnguaq apuutigajaavilluni. Aamma oqilavoq. Suu. Målimiittuusut uku marluullutik takanna arsap siulliuniuffiginerani aamma Brian Christiansen. Annitsiarami kisianni isersimaannarniarpasippoq. Aamma SAK-p pinngitsoorsinnaanngilaa taama oqaannarsinnaagunarpugut. Tassa taamaappoq. SAK arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Målit saanniit. Joey Olsen qanormita tunniuteriakkili iluatsinnagu. Minutsit sisamat siulliit ingerlareerput. Umereernermi SAK ataasiarluni isertitsivoq, Archibald Lennert isertitsisoralugu. Suli Young Guns Futsal umereernermi isertitseqqinngitsut. Tassa taamatut sassasillutik tikissipallattaqattaarnertik SAK soorlu iluaqutigerpasikkaa. Ilaana. Arsarlu aamma massakkut soorlu tigummineruleqqagaa. Archibald Lennertimut arsaq apuutinngeqqalaartoq Aqqalunnguaq Abelsenip siulliuffigivaa. Aqqutaavinnassaq qanoq sivisutigisumik taanna. Aap. Iserteriarneqartoq sakkortoorujussuanngilaq. Suu. Imminut sakangaatsiarput. Mads Ole Petersen, aamma Hans Ole. Hans Karl. Hans Karl Olsen. Målit. Iserfiginngeqqalaarmagit teqeqquaninngaanniit Kunuk Elholm takanna piareerpoq. Young Guns arsaannerat unikaallaqqasorujussuuvoq SAK-p mumereernermi assersuinermi sukaammiallannerata kingorna tamanna allannguallaqqasorujuulluni. Joey Olsen qanormita aamma ajunngivissumik iserteriaraluarpaa. Unali Angutinnguaq Abelsenip piareerfigilluarlugu. Suu, periataallaqqinnermini asseriarlugu utersaartoq aamma tigupallakkami. Utersaarnera iluatsingajakkaluarpoq. Suu. Aajunali målimiittuusoq kisinngorullugu. Young Guns Futsal isertitsivoq. Mads Ole Petersen isertitsisoralugu. Young Guns Futsal arfineq-marloqartillugu. Daniel Jørgensen. Tunniuteriakkani iluatsinnagu. Aarit. Oj. Torneqarpoq. Angutitsiaq Berthelsen. Aamma aggersaasoqarpoq Daniel Jørgensen mianersoqqussummik nittaavigineqarluni, taanna aamma akerlinngivippaa taanna pineqarnini. Uteqaqquaniit aamma SAK arsamik aallartitsissaaq. Tovi Olsen. Sinaatigut arsaq qanereerpoq. Ala. Tovi eqqutallassimasuuppagu nalilersisimassagaluarpoq. Suu. Qanoq ilissanersuarsi. Minutsit arfineq-marlungajaat ingerlareerikatassimapput. Naa, ingerlalertoqaat. Suu. Jonathan Rosing. Assullu sassarterluarpoq Brian Christiansen. Tassa ukua naammassippata nalunaaqutaq sisamanut I-69 aamma UB-83 unammissapput. Taakku aamma naligiiffiungaatsiartumik unammiinnariaapput, suli pointinnikuunngillat. Aap. Oj. Daniel Jørgensen. Ullumikkut isertitserusussuseqarluarluni. Aap. Itersimavoq. Uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Aamma maji aallaqqaatigigamiuk taavalu Daniel nummer 1-imik kiateqarluni. Saarput taamatut aajuna. Marluk Lennert. Periarfissarujussuaq. Aamma tuneqqutingajakkamiuk. Aap. Inussuttuaq periarfissarsissutaasumik tuniniarnerani isimmikkuminaattumik inissillugu. Kisianni tassa SAK-kkut massakkut powerplay-issallutik aalajangersimapput. Aat. Danielimut måli ajornakujupput ullumi. Suu. Jørgensenimit kinguliaqanngikkaanni. Arsaq anisimapasikkami. Aap. Tassa Nagdlunguaq SAK-mut ajugaanikuuvoq plus 5-imiilluni. Massakkut Young Guns Futsal plus 6-imiippoq SAK-mut unamminermini. Assut ullumikkut aqagulu pisussat unammersuarnerit ingerlaqqinnissaat eqqarsaatigalugu pissangatitsilaavinniarunarput. Pulje 1-imi uani malinnaaffigisatsinni kikkut semifinalimut B-67 anguteqatigiumaarneraat suli pissangassutaaqqaarniarpasippoq. Ilimanarluni aatsaat aqagu tamanna inississinnaasasoq. Angutitaq Broberg misiligaluarpoq. Qillaq Jensen inuusuttoq. Siuaqataasinnaalluni aaqqanngitsumik atorluni målimiittuuvoq. Kisianni aamma soorlu mumereerlutik aallartinnerminniit SAK-p Young Guns Futsalip arsartuinut paarsinera qasuallaqqalaaqqasoq, taamaasilluni Young Guns aamma inisseqarnerulaaleqqillutik arsamik ingerlatsinissaminnut. Hans Karl Olsen. Timmimmik målertumik takungajappugut. Suu, tassa angutinnguaq inissilluaqqareerami peqimilluni arlaannik pisoqariataarnissaanut inisseriiginnarluni. Aqqalunnguaq. Tunniussilluarsoq. Angutivik Fleischer. Isertitseqqippoq Angutivik Fleischer isertitsisoralugu. Arsaq kivimmiallalaaginnarlugu sakkortunngitsunnguamik inissiinnarlugu. Takussavarput SAK-p eqqarsaatigeqqittariaqalissaneraa målimiittunut isersimaqqaartartoq Brian Christiansen iserteqqittariaqassanerlugu. Tamanna pisariaqarsinnaavoq Young Guns isaatitsiniinnassappat. Sinaaniit Mika Thyssen. Takanna piareerpoq Aqqalunnguaq Abelsenimut tunniullugu. Christian Wiberg aamma soorlu kissassimissaalersoq. Young Guns Futsal målimiittuisut isersimalaarnissaminut unamminerup sinnera. Kisianni semifinalip anguniarnera eqqarsaatigalugu una unammineq naammassippat Young Guns Futsal pointit pingasunik pissarsigut tassa suli semifinalimut angussinnaanissaminut periarfissaqartussaavoq. SAK team timeoutimik piumasaqarpoq, atu tusaalaariartigit. Qassiit sakkortuumik qulaanerlerpaa. Tamaat, tamaat, tamaat. Qaangertippat tulliat tigunissaaq, tulliat paarsi tigunissaaq. Qassiinnaavik. Qassiinnaavik, paarlakaajaatiinnaavik, ila. Qasuuttut ingerlaannaq arpaannaavittaqarpugut. Ila. Qassiinnaavittarpugut. Målimiittuut overtime. Målimi aamma ilaqqissinnaasoq. Sinnera 9 minut tamaat. Ila. Qaisertiterpugut. Tassa una mumereernermi SAK-p iluatsisimaartumik atuleraluakki uterfigeqqittariaqarlugu uani unillatsiarnermi eqqartorpaluppaa arsaarsiniaaneq taanna akornusersorlualeraluaramikkit mumereernermi aallarteqqinnermiit taanna unikaallattuusimmat Young Guns Futsal malittuinnarnik isaatitsileqqavoq. Kisianni eqqaanngilaat målimiittup taarseqqinnissaa SAK-miut. Joo. Tassa iluatsippasikkaluaramikkumi aamma ila arsartikkunnaarlugit Young Gunsikkut isaasalerlugu. Tassami unikaallatsisimaaleraluaramik. Paarlakaajaallualaaginnarlutik taanna aamma eqqartorpaat iluatseqqissinnaassallugu. Aana målimiittuusoq siuaqataaqqasoq. Ajunngivissumik Angutitaq Broberg. Kurnuserpaajorluffiusorli allarterneqaqqaalaarallassaaq. Dommeri siggaqqaartussaalluni ilisimatitsigaluarpoq. Siggaminerami. Siggaminermut natermut imaat sku attuinnaanniilluunniit pikinneruvoq. Måliinneqanngitsut iluatsingajappaa Angutivik Laasiarp. Suiallanneragu tusarlugu arsaq aallartippaat. Immaqa suersuit malugisimassavaa. Una kia siulliuffigissavaa? Attoq. Aatsaat attoramiuk. Aap. Uu, attoq. Ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq Kunuk Aalholm. Christian Wibergilli arsaq attoqallappaa. Taasoqarsimasoq dommeri Vilhelm Lysgaard naliliivoq. Taamaalilluni Young Guns Futsal arsamik aallartitussanngorpoq. Frisparkertitsinerit pingajuat SAK-miit mumereernermi. Aamma sinaaniit Young Guns Futsal arsamik aallartitussanngorpoq. Aqqalunnguaq Abelsen takanna piareerpoq. Ulinituusup siuaqqanera qanoq atorsinnaassavaat. Uu. Periarfissangaatsiarsuaq. Marius Rosing Zetzenip pissarsiarigaluarpaa. Kisianni aamma Christian Wiberg initugami. Aap. Avaqqutinnguatsianngikkaanni isertitsinassammat periarfissaq ajornakusoorluni. SAK arsamik aallartitsissaaq, takanna Milan Kreutzmann piareerpoq. Uu, målit sinnerutaat eqquinnarlugu Aputsiaq Berthelsen isertitseriaraluarpoq. Imaluunniit Angutivik Fleischer. Angutivik Fleischer, aap. Målit saannguannut pisaraluarput, kisianni taanna arsaq apuunniarnera SAK. Suu. Apuunnaveerpaa unami. Christian Wibergillu attoqallappaa aamma. Tassa inissilluartarnermi aamma angillunilu. Aamma teqeqquaniit SAK aallartitsissaaq. Hans Karl Olsen. Takanna piareerpoq. Aana målit saaralannguannungaasiit pissukkaluarpaat kisianni apuutivinniarnera taanna kisimi. Joo. Sinaaniit SAK aallartitsissaaq Angutitsiaq Berthelsen. Taanna piareerpoq. Tassa nalunaaqutaq sisamanut I-69 aamma UB-83 unammissapput. Oj. Oh. Tallitikkivereeraat Young Guns Futsaliminngaanneersoq målit napasuat eqqorsinnarlugu arsaq anivoq. Arnaqarneq qaangiilluataarpoq. Aamma periarfissarsitinneqangajaavikkaluarluni Mathias Mikaelsen. Minutsit arfineq-sekundit 25 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Tassa ajornakusoortorujussuuvoq, ajornavigunarporluunniimmi SAK-p anguummateqqeriarnissaa, taamaattumik Young Guns Futsalip uani unamminermi pointit pingasut pissarsiarissaguniit. Takanna isumaqatiginngitsorujussuugaluarpaa. Aap. Aammami imatut attunngilaa. Aap. Assersulaaginnarpaa arsap aallarteriarnerani attunngikkaa frisparkiutinneqarmat. Tassa unamminermi unamminermut arsartartutulli dommerit aamma pitsaassusaat nikeralaarpoq. Suu. Imaluunniit oqarluaannarani nikerarpoq. Minutsit arfiniliunnaartut. SAK arsamik aallartitsivoq. Aslak Jensen inuusuttoq qanormita iliorniassava. Målit napasuat aamma eqquinnarlugu. Angutitsiaq Berthelsen isertitseriaraluarpoq. Akanna Aiko Nielsen kamimmi illua atornagu issiaqataavoq issiasinnaaguni. Tassa ajoraluartumik ajoqusernikuugami unammersuarnerit sinneranni peqataaqqissanani arsartutut kisianni paarlatsissamaatini soorunami aqutsisooqataassaaq. Nuka Pia Broberg. Aamma arsamik illersuillaqqittarpoq. Suu. Angajunilu malittuinnaamik. Suu. Ima qularnanngitsumik ulluilatsiarujussuaq arsarnermut atornikuusimassavaat. Taavalu tamarmik saamiugami immaqa isersimaqatigiippallaarneq ajorlutik. Isertut saamittaqartinniarlugit. Kee eqqarsaatigalugu. Taakani sinaaninngaanniit taakku aallartitsiartorpoq Nick Lyberth. Minutsit tallimaajunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Nunaaqqut arfinermut Nagdlunguaq B-67-ilu unammissapput, arfineq-pingasunut T-41 aamma N-85. Allarterisoq. Allartereqqaalaarallassaaq Mikisulu Kleist pisneqarnermut innateq. Tagiatsiaramiuk. Tassa Inussivik inuttusipallattorujussuuvoq ulluni siuliinut sanilliullugu. Suu. Ullumikkut ulloq suliffiusoq affaammat. Atuarfiillu aamma matujaarnikuullutik. Dommeri siggarpat aallartissavaat. Uanga utsinnut taamaappallaarunanngikkaluartoq. Taamaattormi aliikkusersorneqavissorpugut. Ilaana. Una. Aamma atorlu Nuka-Pia Broberg piaripallattorujussuuvoq, aamma Jonathan Rosing illuanut saariarluaqaaq. Daniel Jørgensenip tunniutaa Qillaq Jensen inuusuttup asserluarpaa. Kanna arsamik eqqorneqarnermi kingorna aanngalingaatsiarpasikkami. Aap. Taamaattumik erniinnaraannguaq piareeqqissajunnarsuuvoq. Imminnut utoqqatserfigereerput. Nick Lyberth aamma Jonathan Rosing. Uani unamminermi arsarluarnerpaaq Young Guns futsalineersuussappat. Unamminerup ingerlanerani arsartut takutitaat allanngoralaarami, taamaattumik unammineq naavillugu imatut immikkuullarissumik maluginiaannavik, tassamik imatut takuallaanngilagut Young Guns Futsalit tungaanninngaanniit. Kisianni immaqa paasisinnaavoq maluginiarneqartoq Daniel Jørgensenip minutsip ataatsip iluani marlunnik isertitsinera. Asuluunniit minutsi siulleq. Unamminerup dommerip siggarluni aallartitsineraninngaanniit sekundit qulit ingerlareeginnartut. Ukioq manna unammersuarnermi isertitat pilertornerpaamik isertinneqartoq. Isertikkamiuk. Taavalu aamma isertitani pingatserlugit. Suu. Ilusinnerusukkut uani. Unamminerup immikkoortuata aappaani. Kisianni aamma una arsarluaqaaq. Christian Wiberg. Isertitsivigiuminaappoq. Niaqormillugu eqqorsimasuuguniuk målip tungaanut aallarteriarsimasinnaarpasikkaluarpaa Marius Rosing Zetsenip. Una qanormita. Akia. Målit saneraannut tutsiinnarlugu. Akiata tungaanut inoqallattaartaraluarpoq. Suu. SAK arsartuinik imminnut atorluanngilaaqattaarami. Suu. Aamma periarfissaniittoq immaqa aamma nipilimmik ilisimatitsisarsinnaagaluarpoq. Tuneriagassanngorluareerluni. Akipaali Lennert qanormita arsaq katallugu. Aha, ala. Tunniuteriarnerliugaq. Young Guns Futsaleersup Christian Jonathansen iluatsingajavikkaluarpaa. Aana periarfissarujussuanngortilingajakkaluarpoq, sulimi periarfissaagaluarpoq. Angutitaq Brobergip iserterigaa SAK-kormiunit sanisinneqarpoq. Una sukkasuumik saassusserisaarninnguutissanerluni minutsit marluinnartut unamminerup naammassilissaanut. Christian Jensen inuusuttoq. Unammineq misiliiniassanerpa. Joey Olsen. Aana periarfissarsilluaraluarpoq. Målit saarpiannguanni Angutitsiaq Berthelsen. SAK-p arsartui arlallit ukioqqortunngillat inuusuttuaqqaniit aatsaat inersimasunut ikaarsariartorfimmiipput, taamaattumik ukioq manna aamma inersimasut unammersuarneranni peqataanertik misilittakkatigut aamma katersiffigisimassaajunnarsivai, timimikkut malugivaat inersimasut pikkorinnerat qanoq sungiusarnermikkut inissisimanersut. Minutsi ataaseq sekundillu 27 amigaataapput. Akiba Lennert isertitseraluarpoq iluatsinnaguli. Akka tunniullualaavissoraluarpaa Angutitaq Brobergip apuussimasuuppat una isertitsissutaasinnaanngortumik tunniussineq tassa kusanaraluarpoq. Kimmimmilaaginnarlugu aamma isertingajappaa. Una qanormita aamma isinneqqalaarpoq. Arsaq tallimat attorneqarpoq. Uuma assersuisarfiup iluani talinngagaluarpoq taliga. Uani eqqorneqarnerani. Straffiusussaassaaq qaninnermi taanna assortoraluarpaat aamma takanna Angutitaq ussersorpoq. Talia aajuna tallimat uani talinngatippaa. Kisianni una tunorleq. Taanna talinngasup una eqqorneqarami. Suu. Taamaammat tupinnanngitsumik naammagittaallioraraluarpoq. Suu. Christian Wiberg, qanormita uani. Qillaq Jensen inuusuttoq. Isertitseriartuussaaq. Isertillugulumi. Atugaatigut. Suneqarpiarsinnaanngivisuttumik. SAK pingasoraartillugu. Suu, minutsi ataasiinnarpoq. Unamminerup naammassinissaanut. 48 sekunder. Christian Wiberg immaqa aamma isertitseriarusuttassimagami siuaqataagaluarpoq. Uu, ala. Målit ingerujussuanngikkaluarpai. Linus Uttup. Akiatungaani una Angutinnguaq Carlsen piareersimalluaraluarpoq. Sekundit 16 amigaataasut. Qallaq arsamik ingerlatsiniartoq naallerneqarpoq. SAK tallimariarluni frisparkertitsereersimavoq. Kisianni takussavarput ukua sekundit. Illuanut, Young Guns. Aap, Young Guns. Qulingiluareqqasut taakku. Aap, straffertarfik ungasinnermiit una pisussanngorpoq, aap, taamaasilluni SAK straffertussanngorpoq. Ukua nalunaaqutarsuarmi inissisimanerit mumigaangamik. Suu. Aappaa Young Gunsit frisparkersimanerit SAK-miut nalaanniillutik. Una isertinneqassappat måli nikingassutaasut annikillillutik taamaalillutik. Plus 5. Aap. Imaluunniit minus sorlermut. Aap. Samminersuaq peqqutaalluni. Tassa soorlu ippassaq SAK-kkut Nagdlunguarlu. Aamma taamatut aap måli tallimanik nikingallutik naammassinikuupput. Kannatitarneq mikineq tikillugu siuarsinnaavoq. Aammalu Christian Wiberg tamanna asserluarpaa. Sekundit qulit. Qanormita. Tassa arsaq assakaaminilaannguarpat dommeri siggassapput sekundiuinnaramiluunniit. Young Guns Futsal qulingiluareerluni ajugaavoq. SAK Sisimiuneersoq pingasoraartoq. Uani unamminermi arsarluarnerpaaq nalunaarutigineqareerpat malinnaanerput kipisikkallalaartussaavarput sisamanut. 61 aamma UB-83 unammiumaarput. Taavalu arfinermut Nagdlunguaq B-67-ilu. Arfineq-pingasunut T-41 aamma N-85. Kikkut semifinalimut anngukkumaarnissaat eqqarsaatigalugu nalunaaqutaq arfinermut taavalu arfineq-pingasunut unammisussat aalajangiisuusorujussuusussaapput. Taamaattumik aamma taakku qilanaarnarput, kisianni aamma inissinniunnerit appasinnerusut eqqarsaatigalugit kikkut kikkunnut unammiumaarnissaat eqqarsaatigalugu I-69 UB-83-illu unamminissaat aamma tassani aamma soorunami aalajangiisooqataavoq. Aamma naligiiffioriaannaalluni. Suu. Unamminerup tullia. Qujaffigereermata taava arsarluarnerpaaq. Aamma Daniel Jørgensen. Ilimanaq. Tassalumi. Daniel Jørgensen. Arsarluarnerpaatut uani unamminermi toqqarneqarpoq aamma arsarluarpoq. Taava tassa unammisussat tullii piareereriarpata Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit malinnaanerput nungissavarput nalunaaqutaq sisamanut taanna aqqarngup missaani malinnaanerput aallarteqqissavarput maanngaanniit malinnaanerput kipitikkallalaarlugu.